Qaannat unammersuarneranni ullumikkut ulloq unammiffiusussaq nutaaq aallartippoq. Ullumikkut unammissutigineqartussaq tassaavoq iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq. Ullaap tungaa unammisaqattaarnerni siulliullutik unammissussat tassaapput arnat inersimasut aamma angutit inersimasut. Unammiffiit marluit atorlugit taakku unammissapput naliliisartut. Napparsimaviutoqqamut qaninnerusumi inissisimasut taakkua containeriata eqqaani angutit inersimasut unammissapput taavalu katersugaasiviup silataani containerip aappaata nalaani arnat inersimasut unamminerat taanna piumaarluni. Siullermik nakkutilliisuninngaanniit paasiniaqqaalaassuarput taamatut iligiikkaarluni unamminermi nalileeriaaseq qanoq ittarnersoq. Abel Jakobsen, uani ilissi suut maluginiartussaavisigit iligiikkaartuni? Iligiikkaarnermi tassa inuit pingasut iligiikkaarlugit kinngusaqattaartarput. Taakkunanilu assigiimmik makkeriarnersoq periagaq ajunngitsumik makkeriarneraat, aatsaat iluatsikkaangat pointimik tunineqartarput. Immaqaluunniit marluk iluatsippagit, ataaseq iluatsinngitsoorpagit, aperineqartarput misileqqissaneraat. Tassa marloriarlutik periarfissinneqarsinnaapput. Aappaa soorunami ataasiakkaarluni kingusaarneq assiginarpaa. Kisianni una iligiikkaamut allaanerusutiginarpaa inuit pingasut ataatsikkut periagaq assigiimmik iluatsinneraat tassani ingerlanneqartarpoq. Tassa tamarmik ajunngitsumik makittariaqarput taanna periarneq akuerineqassappat. Aap, tassa taamaappoq. Ilaatigut amerlanertigut tamarmik kusanaqqinnaammik makeqajartarput. Tassa aamma soorunami pikkoriffigut aallaavigalugit ilai ajornartitsisinnaasarput ilai pikkorillutik. Kisianni takusarpara immaqaluunniit misigisarparput pikkorinnerugaluarlutik immaqaluunniit periakkagut ajornartikkaluarlugit tamatta ajunngitsumik isumaqatigiinnartarpoq ajorinagu. Aap. Taava aamma uani ila periartut tassami ataatsikkoorniartussaagamik piareernertik aamma najoqqutaralugu kinngusinnarlutik makeriartussaallutik tassani uku iligiit inuit pingasuusut tassani attaveqatigiinnerat tassani qanoq pingaaruteqartigisarpa? Pingaaruteqarpoq, uani amerlanertigut immaqaluunniit tamatigut imminnut qiviariarlutik en, to, tre oqartarput. En, to, tre taava periagaq aallartillugu. Taava taamaasillutik ataatsikkoorniarsaralutik periagaq iluatsinniarsarisarlugu. Aap. Taava aamma ila tuilik una sukarullugu niaqqumut immattussaajunnaarlugu ajornanngippat inissisimasarami tuilik taamatut atortillugu tusaaniarneq qanoq ittarpamita? Ajorneq, tassami tusaaniarneq ajorpallaarneq ajorpoq kisimi ilaqarpoq soorlu uanga siutikka millillugit pisarpunga. Siutikka immatsikkusunnagit. Aap. Taamaattoqanngikkaanni tusaaneq imminut qanittarami. Aap. Taava taamaasillutik attaveqatigiinneq tusaalluarsinnaasarlugu. Aap. Taava aamma iligiit akunnerminni aamma tassa immaqa aaqqissuussaasarpaat arlaata iluatsinngippagu aappassaani misilikkusunnerlugu iligiit aamma iluminni taanna aaqqittussaasarpaat. Aap, soorunami. Aamma iligiit iluanni periagassaq siornatigut misilissimmarpagu, ajornartippagulu, oqartarpoq tullianut. Tassa iligiit nammineq suleqatigissuinnartarpoq. Periutsit ajornartitatit paaseqatigiillutik ingerlattarpaat qujanartumik. Aap, taama ila avalannginnermi soorunami aamma oqaloqatigiinnerit pisarput. Aap, soorunami. Tamakku imminut tassami holditut iligiittut imminnut oqaluutilaarlutik paaseqatigiillutik pisarput. Aap. Taava aamma una ataasiakkaarnermut sanilliullunga allaanerussutaalaartoq tassaavoq tassa pusilluni paarneq taanna tassa naatsorsueriaaseq allaanerulaartoq atorlugu tassani naatsorsortarparsi. Aap, tassa katinnerani taanna pisarpoq. Imaanna ajorpoq. Piareersimasoq soorlu aallartilerpassi. 5 metererpat aamma tullia 5 metererniartarpoq. Kisianni taakku katiinnarlutik, piareerussi katinnerannik taanna pissarsiarisarpaat. Aap. Aallartilluinnalerpoq taakakkua Sisimiormiut. Abel Jakobsen, qujanaq nassuiaatilaarsinnaagatsigu taama ullumi sulilluarisi. Aap, qujanaq. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi periartussat siulliit maanna avalareersimalerput, tassaasut Sisimiuninngaanneersut Kunuunnguaq Davidsen, Heine S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Takanna tassa ukua kinngusaqattaagassat ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi taakkua najoqqutarineqartut 35 taakku aqqusarniaqartussaapput ajornanngippat. Taava taakkunani iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaraluit pointilersuisoqareeriarpat. Taava tassa inissinnerit piumaarput. Sisimiormiut saniatigut angutit inersimasut unammineranni peqataasussat tassaapput Nuummeersut Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen taakkuullutik iligiillutik. Angutit inersimasut unammineranni peqataasut iligiit pingajui tassaapput Jafet Davidsen, Kuluk Jensen Poulsen aamma Nukannguaq Knudsen. Tassa taakku iligiit pingasut. Taava ukua iligiit akuleriit tassaapput Vilhelm Egede, Nikolaj G. Jakobsen aamma Angutivik Jakobsen. Taakku tassa pisortatigoortumik pissartanngorsinnaanngillat, kisianni angusaat najoqqutaralugu kajumissaammik tunineqarsinnaallutik. Tassa aallartinnissaat erinarserianngitsoq taanna pisussaavoq. Siulliullutik periartussat tassaapput angutit inersimasut unammineranni Sisimiormiut Kunuunnguaq Davidsen, Heine S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Tassa qaannatik misissorluarnikuuaat taavalu aamma Tuiliup ikkunnissaanut qanoq sukangatiginersoq, kataqqajaanersoq, immaqqajaanersorluunniit sukangassusaa taanna aamma misissoqqissaarnikuuaat. Takanna tassa takannaartoqariarpat periaqattaarnerat aallartittussaassaaq. Ullumikkunaasiit silagissuaq qaannat unammersuarneranni ulloq unammiffiusoq iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi unammineq pisussaq takanna tassa aallartilluinnalerpoq. Taava aamma arnat unammisaqattaarneranni iligiit siulliullutik periartussat aamma avalareerput, tassaasut Nuumminngaanneersut Aminnguaq Mathiussen, Ida Nielsen aamma Nadia Enoksen. Taakku saniatigut unammeqataasussat tassaapput Ilulissarmiut Angerlaq A. Olsen, Ivinnguaq Ane A. Olsen kiisalu Tanja Olsvig taakkuullutik iligiillutik. Taava nunat allaninngaanneersut aamma taakku unammisussaapput, kisianni ukua tassa pisortatigoortumik nunatsinni pissartanngorniuttut. Piareeriarpata aatsaat taakku unammisaqattaarumaarput. Pinngitsoorsinnaanngisatsinnik amigaateqarpugut gummibådimi. Tassa. Nakkutilliisinnaasumik, sillimasiisinnaasunik. Tassa umiatsiaaqqat pullattakkat marluk piareersimasussaapput. Aallartinniassaagut. Taamatut unammisaqattaarnermi unammiffiit marluk ataatsikkut unammiffigineqartussaagamik angutit inersimasut unamminerat. Qajartullaqqissorsuugaluartut taamaattoq tassa unammisaqattaarnermi taanna ileqquuvoq. Pinngitsoorani piareersimasoqartariaqartoq ikiuisoqartariaqalissagaluarpat ikiuigasuartussanik. Ullumi unammineq naammassippat aqagu unammissutigineqartussaq nalunaaqutaq qulingiluanut aallartissaaq. Aqagu unammissutigineqartussaagami takisuumut parrunneq. Taanna aamma pissanganarumaarpoq. Tassa parruteriaatsit assigiinngitsut pingasut kingullersaat, naagga, kingulliup tullia aqagu unammissutigineqassaaq. Tallimanngorpat pilersaarutit malillugit ualinerani unammissutigineqartussaq tassaavoq iligiikkaarluni parrunneq. Aqagu takisuumut parrutereerunik tallimanngorpat unammersuarnerit naggaserlugit iligiikkaarluni parrunneq taanna unammissutigineqarumaarpoq. Umiatsiaaraq nakkutilliisussaq siulleq angutit unammiffiannut apalareerpoq, taava nakkutilliisussap aappaa erniinnaarannguaq tassa apalassaaq. Angutit aallarteriaannanngorput siulliullugu imaqqatsineq aalatsilluni. Qanillilaarsinnaajus tamaat. Tassa taakkua. Qanillilaarsinnaavisi? Abel Jakobsenip nassuiareerpaa ajornanngippat ataatsikkoorlutik kinngusarnissaat taavalu tassa iluatsittutut nalilerneqassappat kinngunermi misilitaq taanna tamarmik iluatsittariaqarlugu. Minutsit aallartippagut. Piffissalersuut aallartippoq. Inaqqatsineq aalatsilluni. Inaqqatsineq aalatsilluni. Sisimiormiut takanna periarput. Taanna tamarmik ajunngitsumik naammassivaat aamma illuanut misilissavaat. Arlaatoqarpallappoq aap. Taamaasillutillu ataatsikkut tassa inaqqatsillutik. Taava palluussineq aamma kinnguvissoratik taamatut kisianni niaquat. Palluussineq aalatsilluni. Immamut kinisimassaaq. Tamarmik ajunngitsumik aamma naammassivaat. Aamma illuanut. Illuanullu. Qiterleq tassaannguatsiarpoq. Perialernermi aappeerluni periarnerup aallartinnerani. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu maannakkut. Taanna ajunngitsumik aamma Sisimiormiut naammassivaat. Illuanummi. Illuanullu. Tassa periartarnerminni tissukalaartaramik ilaatigut Pakassummillugu unermillugu. Pakassummillugu unermillugu maannakkut periarfigissavaat. Tamarmik aamma ajunngitsumik naammassivaat. Illuanummi. Illuanut aamma periassapput. Taanna ataatsip iluatsinngitsoolaarpaa. Pakassumeqqanera sapajittuunnguatsiaramiuk. Misileqqissavisiuk? Misileqqinniarpaat. Tamatumuuna ajunngitsumik taanna makippaat. Siukkut pallortillugu masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Maanna periarfigissavaat. Tuilitik ilaatigut kitigarluaqqinniaqqaalaartarpaat, tassami aalagamik kitigaassaannginnissaat aamma nakkutigisassaasaramik. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Illuanullu. Siukkut pallortillugu masikkut. Aamma tamarmik ajunngitsumik naammassivaat, taava kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Tamarmik ajunngitsumik aamma taanna naammassivaat, taava kingumut naatillugu. Illuanut. Aamma ajunngitsumik naammassivaat, taava aariammillugu. Aariammillugu. Qummoortillugit. Tissukalaarnikuugami timerleq taanna inisseqqinniaqqaalaariarluni. Tassami paatiminnik paariartarnerminni ilaatigut tissukalaannguarlutik illuariartulaarsinnaasarput naliliisartut nalaanninngaanniit. Takanna piareerput. Aariammillu. Tamarmik aariammisimallugu naammassivaat illuanut aamma. Illuanummi. Inisseqqinnialaariarlutik periaqqissapput arnat unammineranni nakkutilliisup aappaa avalariarpat taakku unamminerat aallartikkumaarpoq. Aariammillugu illuanut maanna misilittussanngorpaat. Gummibåd aappaa arnani issaaq. Tamarmik ajunngitsumik naammassivaat, taava tulliuppoq. Kingup, Kingup apummaatigut. Inisseqqilaariarlutik tassa paatimmi atorlugit makeriartaramik taamaasillutik illuariartulaarsinnaasarput inisseqqilaartussaasarlutillu. Nakkutilliisut aappaat maanna avalappoq, taamaasilluni aamma arnat unamminerat aallartissinnaanngussalluni. Aajuna pullattagaq aappaluttoq avalappoq. Tassa Sisimiormiut kinngusaqattaartut, kinngusaqattaariaatsit arfineq-pingajuat maanna tikippaat. Qiterleq tassani mikinngitsuulaarpoq, misileqqissavisiuk? Oqaloqatigiilaartarput. Imminnut siunnersoqatigiilaarlutik. Kingup apummaatigut. Illuanummi. Illuanut aamma Kingup apummaatigut. Aamma marluk taanna iluatsinngilaarpaat. Misileqqissavisiuk? Tassa nakkutilliisut aperisarput misileqqikkusunneraat, aamma peqataasut naatsorsugassarisarpaat. Siukkut tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu taanna maannakkut tulliullugu misilinniarpaat. Tassa nalunaaquttap akunnerata affaata iluani kinngusaqattaarnermi aqqusaagassat 35-aasut ajornanngippat sapinngisamik amerlasuut aqqusaarniarsarisussaasaramikku iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaralugit piffissap sumut killinnera naatsorsoqqaalaartarpaat, tamarmik ajunngitsumik uani makipput. Illuanummi. Illuanut. Tunusummillugu tamarmik aamma ajunngitsumik makipput. Kingukkut tunusummillugu. Kingukkut tunusummillugu. Tassa paatitik qaannap kinguanut tutsissaa, kinguata saniaraatigut tutsissinnarlugit. Una periarneq naammasseriassavaat, aamma tamarmik ajunngitsumik makipput. Illuanummi. Arnat unammiseqattaarneranni Nuummiut periarnerat taaka aallartereerpoq. Sisimiormiut kingukkut tunusummillugu illuanut maanna misilittussanngorpaat, paarlutik inissinniaqqaalaariarlutik. Aamma tamarmik ajunngitsumik makipput, apeqqutaaginnarluni Paatip killua tuermillugu illuinnarmik. Paatip killua tuermillugu illuinnarmik maanna misilissavaat. Siullermik talerpimminnik. Tamarmik ajunngitsumik naammassivaat. Illuanummi. Timerlerpaarluni ilaminut qallattoqqaalaartussaassaaq. Saamimminnik Paatip killua tuermillugu maanna misilissavaat. Ajunngitsumik aamma makipput Kunuunnguaq Davidsen, Qiperuussineq Paatit ammorluinnaq. Hans Peter Jeremiassen. Qiperuussineq Paatit ammorluinnaq. Qajaq pusillugu. Qiperuussissapput aalatsinatik. Tiningammat inissisimaffimmik itissusaa paatiminnik uuttoqqaalaannguartarpaat suli tiningangaatsiarami. Misileqqissavisiuk? Iluatsinngitsutut ajorneqarsimavoq, taamaattumik aperineqarput misileqqinniarneraat. Qiperuussineq Paatit ammorluinnaq. Qajaq pusereerpat qiperuussillutik tassani makeriartussaallutik. Qiperuussinermi ataatsip aamma paatini Illuanummi. Taava illuanut misilinniarneraat tullianngooq. Masikkut aalatsineq. Masikkut aalatsineq maannakkut periarfigissavaat. Illuanummi. Illuanut periarniarneraat aamma aperineqarput. Sisimiormiut Kunuunnguaq Davidsen, Heine S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Masikkut aalatsineq illuanut ajunngitsumik makereerlugu aamma tamarmik uani ajunngitsumik makipput. Isserfikkut aalatsineq. Isserfikkut aalatsineq. Paatitik qitiup tunuanut inissilaariarlugit isserfimmikkut aalatsissapput. Marluk iluatsinngilaat, Qiterliup iluatsikkaa. Takanna. Talinni quleriinnarpai qungujuullugu. Misileqqissavisiuk? Nuannisaqatigiinnermi aamma uani atortaramikku unammersuarneq soorunami ajugaanniupput, kisianni aamma aqqutaani nuannersortannguit eqqumaffigalugit aamma ajunngillat. Illuanummi. Tulliagooq. Tallit parlatsillutit. Tallit parlatsillugit paateqarluni masikkut. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Periaqattaassapput. Taakkua pereerpata Nuummiut tulliutissannguatsiarput Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen. Ajunngitsumik makipput. Illuanummi. Tussaassavaat. Aappaa ataatsip assaat paarlatsisimanerat sapangiallalaannguatsiarpaa. Misileqqissanerata perusoqassannguatsiarpoq. 15 minutsit ingerlareerput. Minutsit 15 Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Paatitik qaannap ataanut inissilaariarlugit takanna piareeqqissapput. Makinniarput, makinniarput, suli ipillugu makikkiartorput, tamarmik ajunngitsumik makippaat. Illuanummi. Tulliagooq. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugu. Alutornassooq una maanna tulliullugu misilinniagaat pallortillugu assakaaneq sekundit 10 iluanni. Pallortillugu assakaassapput tassani qasseriarlutik makissanersut kisinneqassalluni. Soorluuna pingasut misileriarniarlugit oqaloqatigiinnerminni isumaqatigiippaluttut. Pingasunut kisitseriallaataa siulleq. Aappaat. Pingajuat. Pingasut tamarmik ajunngitsumik naammassivaat. Nerfallaallugu assakaaneq. Illuanummi. Illuanut aamma misilissinnaavaat. Tassa siulliullugu una misilitaa tassaavoq pallortillugu assakaaneq sekundit 10 iluanni qasseriarneq kisillugu periartarneq. Aamma pingasuuteriassallugit isumaqatigiippalupput. Siulleq. Aappaat. Pingajuat. Aamma taanna akuerineqarpoq. Periarnerit pingasut. Nerfallartillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Nerfallartillugu assakaaneq maanna tulliullugu periassavaat. Sisamat angumeriassallugit isumaqatigiippalupput, taanna iluatsissanerpoq. Siulleq. Aappaat. Pingajuat. Sisamaat. Soorlumi angumerigaat. Illuanut aamma taanna misilissinnaavaat. Imminnut immaqa ungasillinerulaalaartariaqassapput. Assakaanerminni imminnut kalluuttoorfigiartussanngikkunik. Pingasut misilinniannguatsiarpaat, pingasuuteriarniannguatsiarpaat. Siulleq. Aappaat. Pingajuat. Aamma tamarmik ajunngitsumik naammassivaat. Taava Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Isserfimmut. Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Piffissarsuaq. Minutsit unitsipput, 19 minutter. Minutsit 19-it ingerlareerput Sisimiormiut periaqattaarneranni. Sisimiormiut piareerniarneranni illuatungaani tassa arnat inersimasut unammineranni Nuummiut taaka kinguseqattaarnerat ingerlavoq. Ukua Sisimiormiut Avataq ikkuteqqaartussaassagamikku. Taakakkua Nuummiut kinguseqattaarput. Tassa maanna killiffigivaat tallit paarlatsillugit kinguseqattaarneq. Qiterliup taanna iluatsissanerpaa makinniarsarigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Tassa makinnermi tallit paarlatsimallutik inissisimaannavittussaapput makinnerup akuerineqarnissaata tungaanut. Taava aperineqartarput taanna periagaq misileqqikkusunneraat, iligiit akunnerminni nalilertarpaat taanna ilumut iluatsissinnaasimagaluarnerlugu. Maannakkut qaannap ataatigut, naa, una periagaq assakaaneq misilippaat tullia. Tassa tamarmik iluatsitaat najoqqutaralugit ukua kisinneqartussaapput. Pallortillugu assakaaneq misilereeramikku illuanut misilissaneraa aamma aperineqassapput. Nuumminngaanneersut Aminnguaq Mathiussen, Ida Nielsen aamma Nadia Enoksen taakakku arnat iligiikkaarlutik kinguseqattaarneranni periaqattaarlutik. Pallortillugu assakaaneq maannakkut killiffigivaat. Ilaasa qinngatik miliusertarpaat immap iluaniinnerminni taratsumik sorlukkut najuussisuunnginnissaq taanna pinaveersimatinniarlugu, najuussisoornissaq pinaveersimatinniarlugu. Siulleq. Aappaat. Aamma aappaat Qiterliup iluatsinngilaarlugu ataaseq iluatsippaat. Taava nerfallartillugu assakaaneq toqqarsinnaasaannik tulliuvoq. Namminneq aalajangertarpaat piffissap ingerlanera qanoq killiffeqarnersoq najoqqutaralugu misileriagassat sorliit naammasseriarusunnerlugit namminneq nalilertarpaat. Nerfallaallugu assakaaneq. Siulleq. Aamma tassannga iluatsinngitsuusoqannguatsiarpoq. Periutsip taassuma iluani, periutsit aalajangersimaqqissaartut atorlugit makittoqareerpat aatsaat. Tassa una periarneq akuerineqartarpoq. Taava illuanut misilissinnaavaat nerfallaallugu assakaaneq. Siulleq iluatsereerlugu aappaat. Tassa taakku tamarmiullutik iluatsitaat killiffigalugu kisinneqartarput. Akanna qanillillugu takutsiarparput. Nadia Enoksen. qiterliuvoq Ida Nielsen. Taavalu aajuna assimi talerperliuvoq Aminnguaq Lene Mathiussen. Taava periagaq Tulleq suna misilikkusunnerlugu nalunaassapput, kisianni tulleriinneri aalajangersimapput. Tassa maanna assakaaneq naammassereermat Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu kinguseqattaariaaseq misilinneqarsinnaasunut tulliuvoq. Aap, aamma uani tassa assakaanermi illuanut aamma misilissavaat. Tamarmik piareeriarunik. Paatitik kingulernermi qeqqatigut tigummiunnaarlugit assaap illuanik isuata eqqaatigut tigullugit ilaatigut piareersinnaasarput. Timmut ingerlaqqaalaaginnarallarput, soorluuna Avataq immaqa qilerullugu taanna kinguseqattaariaaseq maanna arnat Nuumminngaanneersut Aminnguaq Mathiussen, Ida Nielsen aamma Nadia Enoksen aalajangersimasut. Sisimiormiut Avattamik qilerussiniarnerat soorluuna naammassilinnguatsiartoq angutit inersimasut unammineranni. Heine Spillmann avalaqeerpoq, taava kina tulliullugu takanna inissiiniarnerpoq. Tassa aamma nalilersortarpaat Avataq qanoq sukangatitsiginerlugu namminneq periartarnerminni iluarisaq najoqqutaralugu taanna inissisimanersoq. Sisimiormiut periareerpata taava tulliullutik periartussat tassaassannguatsiarput Nuumminngaanneersut angutit inersimasut unammineranni Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen. Alianaassuaq Sarfaq kisimi taanna immaqa malunniusimavoq, qanorimik malugisassaqanngivippoq. Qaannat unammersuarneranni ukioq manna sila assut naleroorluarneqarpoq. Kunuunnguaq Davidsennikkut Heine Spillmannilu maanna avalaqeerput, kingulliulluni Hans Peter Jeremiassenip Avataq kingunermi ikkusimatitassaa maannakkut piareerniarneqaqqaalaarallarpoq. Tassa piareerluinnalerput. Minutsit aallartipput. Tamarmik Avataq qilereermassuk piffissalersuut aallartinneqarpoq. Ajunngitsumik Avataq qilerullugu illuanut makipput. Taava illuanut periarsinnaapput. Taamatut makeriarnermi aamma maluginiaqqaalaartarpaat Avattap sukanganera taavalu aamma qilerusimaffiata qaannap sinaanut sorlermut qaninnerunera taanna inisseqqaalaariarlugu illuanut kingusarput. Tamarmik piareerpallapput. Avataq tamarmik illugiinnut ajunngitsumik makissuppaat. Minutsit unipput. Piffissalersuut unitsinneqalaarallarpoq. Paasilaassuarput piffissaq qanoq annertutigisoq ingerlareersimanersoq. Minutsit 19-it sinnilaarlugit ingerlareerput Sisimiormiut periaqattaarneranni. Tassa minutsit 11 inulaarlugit maanna suli piffissarivaat kingusaariaatsini kinguleruttut naammassiniarnissaat. Tassa kinguseqattariaatsit 19-iat maanna naammassereerpaat. Taava Norsamik atortoqarlutik maannakkut kinguseqattariaatsinik pingasunik tulleriinnik misiliinissaq toqqarsinnaavaat. Taakkua iluatseriarusunnerlugit tamarmik toqqarsinnaasarpaat. Taanna piareerlutik avalareeriarpata. Minutsit aallartipput. Piffissalersuut maanna ingerlaqqilerpoq tassa Sisimiormiut. 30. Minut. Minutsit 20-nguliivippaat. Norsamik Masikkut. Norsamik Masikkut. Makeriarnissaq maanna toqqarsinnaavaat. Paatitik taanna taqqaanut aalajangeriarlugit. Ataatsikkut imminnut nalunaarfigeqatigiikkumaarput piareersimanerlutik. Misileqqissavisiuk? Heinip iluatsinngitsooramiuk. Misileqqikkusunnerata aperineqarput. Misileqqippaat. Ajunngitsumik makipput. Illuanummi. Illuanut. Aamma periarsinnaapput. Peterleq. Nalunaaruteqartartorivaat marluk iluatsinngitsoorpaat aamma ataaseq makinniaqqaalaarallarpoq. Misileqqissavisiuk? Misileqqinniarnerata aperineqarput. Norsamik kingukkut. Norsamik kingukkut maannakkut makeriartussanngorput Sisimiormiut. Kunuunnguaq Davidsen, Heini Spielmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Hans Peter taat qiterliulluni taanna kingulernermi aallartinnerminni nalunaaruteqartartoq. Illuanummi. Heinip taanna makinngitsoorpaa, taava aperineqassapput misileqqissavisiuk? Misileqqikkusunneraat. Nerfallaallugu tulliullugu misilinniarpaat. Norsamik nerfallaallugu. Norsamik nerfallaallugu. Taanna ajunngitsumik makippaat. Illuanummi. Aamma illuanut misilissavaat. Tamarmik ajunngitsumik makipput. Taava Norsamik. Assammik masikkut. Assammik masikkut Norsaq. Qaannap taqqaanut aalajangiutilaariarlugu toqqarsinnaavaat, namminneq aalajangissavaa taanna misilikkusunnerlugu. Assammik masikkut tassa timaata saatungaatigut, saatungaanut assatik inississinnarlugit makeriassapput. Taanna iluatsinngitsoorlugu aamma Heinip paatinik tigusinnarlugit. Misileqqissavisiuk? Makippaa. Assammik nerfallaallugu. Assammik nerfallaallugu maanna misiliinnarniarpaat una siullermeernerani iluatsinngereersoq. Ajunngitsumik makipput. Illuanummi. Aamma ajunngitsumik taanna makippaat. Assak peqillugu masikkut. Bordtennis arsaaraat tigullugu. Bordtennisip arsaaraat tigullugu piareersitsiniartoqarnerani piffissalersuutit unitsinneqalaallarpoq. Nerrivimmi arsaarnermi arsaaraq. Taanna tunniunneqaqqaalaartussaagami. Malittarisassat malillugit taanna tigummisussaavaat. Massak peqissimanersoq tassami peqissimajunnaarsimappat taanna nerrivimmi arsaarnermi arsaaraq puttallartussaagami. Taamaattumik taanna periarnermi assaap peqissimaannarnissaanut najoqqutaavoq. Tassani aamma toqqarsinnaasaat tassaapput assak peqillugu masikkut, assak peqillugu kingukkut aamma nerfallaallugu, soorluuna nerfallaallugu taanna taamaassaaq misilinniaraat. Nerfallaallugooq. Nerrivimmi arsaarnermi arsaaraq. Assak peqillugu tigummillu ajunngitsumik makipput. Aamma illuanummi arsaaraq nakutilliisuusunut takutillugu nittarpaat. Tamarmik ajunngitsumik makipput. Tulliullugu ujaqqamik toqqarsinnaavaat. Tigummerserluni. Ujaqqamik tigummisserluni. Piffissalersuutimut killinnersoq aamma apeqqutigillattaalaartarpaat, tassami naatsorsugassarisaramikku. 25 minutsit ingerlareerput. Minutsit 25. 25. Minutsit 25 ingerlareerput. Taamatut Sisimiormiut angutit inersimasut iligiikkaarluni periaqattaarneranni piffissalersuutut ujaqqamik tigummerserluni. Ujaqqamik tigummisserluni periartarneq aqqusaarusunnerlugu aamma nalilerumaarpaat. Ujaqqat puttasuniipput, taakkua aaneranni piffissalersuutit unitsinneqalaarallassaaq. Tigureerpatigit piffissalersuut aallarteqqissaaq. Angutit piareerniarneranni aakakkua Nuummiut arnat Avataq qilerullugu kingunertik iluatsippaat. Ajunngitsumik makissuppaat. Tassaasut Aminnguaq Mathiussen, Ida Nielsen aamma Nadia Enoksen. Arnani periartussat tassa iligiit ataatsit aamma suli periassapput Ilulissarmiut. Tassaasut Angerlaq A. Olsen, Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma Tanja Olsvig. Nuummiut kinguseqattaarnerminni kinguseqattaariaatsit. Nitteniat maanna aqqusaareerlugu taanna Avataq qilerussaarneqareerpat tulliuttut kinguseqattaariaatsit aamma misilissavaat. Minutsit aallarteqqipput. Piffissalersuut aallartinneqarpoq, Sisimiormiut angutit inersimasut iligiikkaarluni kinguseqattaartut Ujarak tigummiagassartik tigoreermassuk. Nerfallaallugu taanna misilinniannguatsiarpaat. Ujaqqamik tigummerserluni masikkut, nerfallaallugu. Kinguseqattaariaatsit 28-aat. Nerfallaallugu. Tassa illuanummi. Makinnerminni timaat tunummoortarput nerfallarlutik, taassuma taaguuteqaataa. Illuanut aamma misilissinnaavaat. Heinip taanna makinngitsuulaarpaa. Ujarak sapaginnagu misileqqissavisiuk? Makippoq. Tallip misunnissaa taanna Kununnguaq Davidsenip Reinimut eqqaasitsissutiginnguatsiarpaa. Aamma makinngitsuulaarlugu Reini Spillmannip. Aap. Piffissalersuut unitsinneqarallarpoq. Ikusaannarmik niaquppukusuk patillugu. Ikusaannarmik. Tassa makinnissami tungaanut assaat pillugit pukusummiitiinnavittussaavaat. Periarneq akuerineqassappat. Takanna Hans Peter Jeremiassenip ilani apereqqaartarpai piareeqqanersut. Hans Peterikkut Kununnguullu. Misileqqissavisiuk? Iluatsinngitsuulaaramikku. Misilikkusunneraat. Aperineqarput misileqqikkusunneraat. Pusilluni paarneq tulliunniarpaat Sisimiormiut. Taanna piareersarfigineqarmat maannakkut minutsit tassa piffissalersuut unitsinneqarallarpoq. Taava arnat kinguseqattaarnerat maanna qiviaqqilaaginnarsinnaalerparput. Pusilluni kinguseqattaarnermi angutit inersimasut unammineranni Norsaq atorlugu Nuummiut arnartaat takanna kinguseqattaarnermi periartussanngorput. Norsamik nerfallaallugu taanna aajuna misilippaat, taannali iluatsinngimmat Nadia Enoksenip Nadiannguatsiarpoq paatiminik taanna makippaa. Angallatit avaqqukkaangata pingaartumik angilaartut mallit maani Nuutoqqami nalliusimaalaartarput. Kisianni tassa qaannaq qajaq sila qanoq ikkaluarpalluunniit siulersuatta atortarmassuk unammersuarnermi aamma malittarisassat tassa mallit nalliusimaaraluarputaluunniit tassa periaqattaarnerit unitsinnaat taakku ingerlatinneqartarput. Qajartornermi atugassarititaasut assigiinngitsorpassuit aqqusaangassaasarmata. Tamakku najoqqutaralugit. Tassa qajartornermi periartarnermi taakkua inissinneqartarput. Nuummiut periaqattaarnerminni suna maanna tulliunniarnerpaat, taakanna Norsaq aamma Norsi katakkaluarpaa. Assammik makeriartarneq maanna misilinniarpaat. 27 minutter. Minutsit 27 Sisimiormiut periaqattaarneranni angutit inersimasut maanna ingerlareersimalerput. Aakakkua Nuummiut arnat assammik makittarneq illuanut iluatsippaat. Norsamiguna atortoqarlutik misikkut makittut. Isigisatsinni avalliuvoq Aminnguaq Ida Nielsen qiterliulluni. Aatsaat tamarmik piareeriarunik aallartittussaassapput. Nakkutigisassaasut ilagisaramikku ilumut tamarmik iligiit periartussaat tamarmik atortussaminnik ajunngitsumik tigusereerlutik piareersimanersut. Angutit inersimasut pusillutik maannakkut. Paariaqattaarput Aminnguaq Mathiussen uani Norsamik mikinngitsoorpoq. Arnat inersimasut unammisut aakakku. Iligiikkaarluni kinguseqattaarnermi taakku naammasseriarpata taava tulliullutik periartussat tassaapput Ilulissarmiut. Taava periaqattaarnermi angumerisaasut assammik makeriartarneq taanna Nuummiut maanna misilinniarpaat. Tassani periarsinneqarsinnaasut tassaapput assammik masikkut kingukkut aamma arfallaallugu. Akanna Aminnguaq ikiorneqaqquuq aamma ikiuttussat apuuttipallattorujussuupput. Assammik makinngitsuulaaramiuk. Ajunnginnersoq qulakkeerniaqqaalaarpaat. Takanna Ida Nielsenip ajorpaa. Angutit inersimasut unammineranni Sisimiormiut pusillutik maannakkut paaqattaarput, taava tulleriiaarlutik pipput. Aallartilernermi soorlu eqqaagipput, tassa periartut periagaat meterit taakku katillugit allanneqassapput. Taava taakku meterit katinneqareerpata pingasunngorlugit avinneqarumaarlutik, taanna tassa pingasunngorlugit katissinnarlugit. Pingasut taakkua kisitsisit makissinnarlugit, katissinnarlugit. Pingasunngorlugit avinneqartarput. Taava nusutsinneq tulliullugu toqqarsinnaavaat. Kunuunnguaq Davidsen. Aajuku tulliulluni pusilluni periarumaarpoq, aakakkua Nuummiut arnat. Periakkaminni ingerlaqqilereerput, taava aajukua pusillugit periaqattaarnermi Kunuunnguaq Davidsenip qajaanut allunaasaq uuttuussinermi atorneqartartoq qilerneqaqqaalaarallassaaq. Taava periagaanni meterit pusilluni paarfigineqartut katinneqareerpata taakku kisitsisit katinnerat pingasunngorlugu avinneqassaaq. Kunuunnguaq Davidsen. Allarpoq. Meteri uuttorneqarumaarput, allunaasaq qilerneqarpoq, tassa uuttuutit taakkua najoqqutaralugit pisinnaalluni. Tassa Kunuunnguaq qaqqaamalluataartukajuugaa akanna. Taanna qapaalerpoq, paalerpoq. Qaammartuukajuk. 14 meter. Inunnguaq Davidsen. Ilaasa nuannarivaat aamma. Nuannisaqatigiipput takanna Sisimiormiut kinngusaqattaartut. Taava toqqarsinnaavaat nusutsinneq taanna angumeriassanerlugu aalajangerumaarpaat. Tamattalu minutseqarpaartaaqarsimasoq. Ajunngilaq. Angutini kinngusaqattaartuni holdi Sisimiuninngaanneersoq minutsit maannamut atorneqareersimasut 29-26. 29 minutsit aamma 26 sekundit. 29 minutsit 26 sekundit atorneqareersimapput maannamut. 34 sekundit taamaallaat piffissarivaat nusutsinneq angumeriarniassagunikku. Aalajangerniaqqaalaarput nusutsinneq misilikkusunnerlugu. Aappeerpat sekundit aallartikkunik. Tassa piffissalersuut unitseqattaarneqalaarallassaaq, nalilersoqqaalaarpaat Sisimiormiut. Nusutsinneq angumeriassanerlugu. Kisianni tassa nalunaaquttap akunnerata affaa ingerlareerpat periarnerat, periaqattaarnerat naammassisutut nalunaarutigineqartussaavoq. Ilumut taakku periagassat angumerisinnaanerlugit nalilersoqqaalaartarpaat. Sisimiormiut Kunuunnguaq Davidsen, Heine S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Kunuunnguaq qaqortumik qajaqarpoq. Heine kajortumik taavalu Hans Peter Jeremiassen qorsummik qajaqarluni. Nusussisussat aamma piareertariaqassapput qallunaasarlu siaarlugu. Ja. Sisimiormiut angititai nusutsinniarput, angitinik tallimanik nusutsisinnaasunik pisariaqartitsivugut. Angitit tallimat. Sisimiormiut nusutsittussanngorput. Taava taakku piareerniarneranni. Angutinik tallimanik maani kontanteeqqaani. Pusilluni paarneq Nuummiut arnartaasa maannakkut killiffigivaat. Aamma taakku periaqattaarnatik tassa naammassilluinnalerpaat, periarneqarsinnaasut kingulliup tullia maanna Nuummiut arnartaasa killiffigivaat pusilluni. Suli ataaseq aajuku angitit tallimat. Paartussaq aakanna Nadia Enoksen piareerpoq. Anersaartorlualaariarluni pusippat periarnera aallartissaaq. Nadia Enoksen. Iligiit Nuummiut pusillutik paarneranni maannakkut aallarpoq. Qanormita takitigisumut pusilluni paarsinnaajumaarpa Nadia Enoksen. Tusaannginnatsigu maanngaanniit takanani kisianni allattorneqarput periarneri. Sisimiormiuni siulliulluni periartussaq takanna Heine S. Biilmann piareerpoq. Arnat periaqattaarneranni Nuummiut ilaat illuaqqaalaartussaassaaq. Allunaas, naajami. Ida Nielsen pusilluni maannakkut paarpoq. Aamma avammukarluataartorujussuuvoq. Tassa eqqaamangaatsiarpoq. Makippoq. Tassa angutit periaqattaarneranni maannakkut nusutsittussaq Heine Spielmann piareerluinnalerpoq angutit nusussisussat piareeriarpata. Pissanganarpoq taanna qanoq iluatsitsigiumaarneraa. Nuummiut piareerpata imaluunniit Sisimiormiut angutit inersimasut periaqattaarnerat. Piareeruit. Aallartissaagut. Angutit nusussisussat takanna piareerput, piareerpoq. Op. Misileqqissaagut. Heinip nusutsereernerani Sisimiormiunut uku immaqa qummoroortartut. Sisimiormiunut hold 1, qujanaq. Sisimiormiut periarnerat taamaasillugu naammassivoq. Kisianni tassa qanoq tulleriinneqarlutik naammassiumaarnersut aatsaat nalunarunnaarumaarpoq. Periartussat iligiit pisortatigoortumik pissartanngorniunnermi peqataasut iligiit pingasut angutini naammassippata taava arnani tulliullutik periartussaajumaarput Ilulissarmiut. Tassa una iligiikkaarluni kinnguseqattaarneq tassaavoq kivitseqatigiilluni naammassiniagassaq iligiit qanoq kivitseqatigiilluartiginersut najoqqutaralugu tassa periarneri naatsorsorneqartarput. Takusinnaasatsitut ullumikkut silagissuaq takanna Karneraaq annikitsunnguaq annerusumik anorimik naammattuugassaqarfiunngitsoq atugassaavoq. Nuutoqqami isiginnaartut amerliallattartillu ikiliallattarlutillu pipput. Asulu ullumikkut umiarsuit takornariartariatit marluk Nuummiinnerat naleroorluarlugu iligiikkaarluni kinnguseqattaarneq pivoq. Aamma maani najugallit aammalu sineriassuatsinninngaanniit Mantikeraat takkutillattaasarput. Sisimiormiut taakakkua angutit inersimasut periaqattaarneranni Amutsivitoqqap eqqaani puttasumut niujartorput. Qaannatik tassa inisseriarlugit periartussat tullii qanoq pitsaatigisumik naammassisaqarnersut. Timaaniit malittariinnarsinnaajumaarpaat. Suli tininngangaatsiarpoq kisianni ulimukarnera taanna ingerlangaatsialereerpoq. Sisimiormiut Kunuunnguaq Davidsen, Heine S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Qaannaminniit tassa niussallutik piareerput, taakakkua Sisimiormioqataasa parsiarpaat niuniarneranni ikiussallugit. Aamma ilagiit soorunami assiliseqqaalaarallassapput. Uagut qulangersimaqqaalaaginnarpagut taamatut. Soorunami taanna eqqaamassutissatut pigineqarniassammat. Sisimiormiut angutit inersimasut iligiiaarneranni, iligiiaarlutik kinngusaqattaarneranni periartuusut taamatut assiliseqqaalaarallarput. Arnat unammineranni aamma periartussat tullii erniinnannguaq avalakkumaarput Ilulissarmiut. Tassaasut Angerlaq A. Olsen, Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma Tanja Olsvig. Angutini tulliullutik avalattussat tassaassannguatsiarput Nuummiut Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen. Aqagu takisuumut paarrunneq unammissutigineqartussaavoq. Unammisaqattaarnerit aqagu ullaap tungaa qulingiluanut aallartissapput. Nalunaaquttap akunnerpaalui ilai ingerlaarumaarput, sukkanerit soorunami sivikinnerusumik ingerlasut. Naatsumut paarrunnermi, maqittarlugu paarrunnermi tulleriinneri allannguuteqallattaanikuusut aqagu qanoq tulleriinneqarlutik aamma naammassiumaarnersut pissanganarumaarpoq. Angutit inersimasut aamma arnat inersimasut unammineranni taamatut qanoq naammassiumaarnerat aamma malinnaaffigiumaarparput. Taava unammersuarneq, qaannat unammersuarnera 2026 naggaserlugu tallimanngorpat ualinerani inersimasut unammissutigisassaat tassaavoq iligiikkaarluni paarrunneq. Nakkutilliisuusut aamma qasuersaalaannguareeriarmata tassa qaannat iligiit tulliit avalannissaat pisussaassaaq. Tassa aamma ilaatigut avattat inuit arlariit, avataq ataaseq inuit arlariit atorsinnaasarmassuk. Taamaattumik taakkuninnga atisineq aammalu taassuma atortuusup taanna atukki peereeriarpagu tulliuttup aamma atisussaasarmagu. Taamaattumik taanna aamma paarlaattoqassammat taanna piareerniaqqaalaarallartarpoq. Utaqqeqqaalaartariaqassaagut. Tassa Tuilik aamma tassa piffissarujussuaq atorlugu suliassaasarpoq. Qujanartumik aamma najoqqutassanik suliaqartoqarnikuuvoq. Qaannat unammersuartarneranni qaanniornermi tassa najoqqutassat taakku suliarineqarnikuupput, aamma atuakkatut taakkua aamma qimerlualaarneqarsinnaallutik. Aamma ukiorpaalunngortut matuma siorna Nuummi qaannat unammersuarnerat iluatsillugu Tuililiortarneq pillugu saqqummiisitsisoqarnikuuvoq. Taamanikkut Mannarsi Mathiusseniugaluup nulia Aggunnguaq taamatut saqqummiissinneqarnikuuvoq. Taamatut tusarnaartut ilaasa aamma tupaallaatiginnguatsiarpaat tuililiortarneq qanoruna pisariutigisoq. Tassami inuup isumannaatsuunissaa pillugu. Tuililiortarnermi aalajangersimaqqissaartunik aqqusaagassaqarpoq. Silami qanorluunniit ikkaluartumik qajartortup isumannaatsumik angalasinnaanissaminnik taanna atortussaammagu. Aakakkua tassa Sisimiormiut periareernikuullutik tuilitik peerpaat. Qaannallu immassimassappata pusillugit imaaqqaalaarallarlugit. Nuummiut arnartaasa ilaasa tuillit atugaat angutit unamminermi atortussaammatigit taakku aamma atisiniarnerat aamma utaqqineqaalaarallarpoq, taamaasillutillu aamma nakkutilliisut aamma qasuersaartinneqalaarlutik aamma aana qajaq alla Sisimiormiut qajaat. Tassa maanna qaanniimmukaanneqarpoq. Arlalialuupput Sisimiormiut unammisaqattaarnermi maani peqataasut taamaasillutik aamma ikioqatigiissinnaallutik. Tuililersorneq naammassereeriarpat. Nuummiut angutit periartussat avalakkumaarput. Aamma Sisimiormiut iligiit allat suli aamma takusussaavagut, aamma imaassinnaavoq taakku aamma tuiliminnik paarlaateqqaalaartussaajumaartut. Kisianni aamma imaannguatsiarpoq Nuummiut angutit inersimasut unammineranni tulliullutik tassa avalassasut tuilissatik atereeriarunikkit. Aamma unammersuarnermi tassa tuillit taakkua akuerisaasut atorneqartussaapput. Inersimasut iligiikkaarlutik kinguseqattaarnerat naammasseriarpat taava tulliullutik unamminermi piareertussat tassaajumaarput, unammisinneqartussat tassaajumaarput ukioqqortussutsini allani iligiikkaarlutik aamma kinguseqattaartussat. Kylling Karili uaraajusuppartuuneruvoq. Nerilereera. Qujanartumik citrusiniuteqarami. Unikaallalaarnissamut aamma nakkutilliisut taamaasillutik periarfissinneqarput. Kisianni tassa atortussaatitaasut taakkua piareertitilereerput. Nuummiut qajaat maannakkut tassa angutit inersimasut unammineranni aqqarneqaliivipput. Taakku piareerniarneranni erniinnannguaq Oqaloqateqalaarumaarpugut kisianni tamanna pitinnagu mikrofoni atortagarput batteriilerneqaqqaalaartussaassagami kisianni erniinnannguaq qaannat kattuffianninngaanniit oqaloqateqalaarumaarpugut. Unammersuarnermi ullut maanna aqqusaarneqareersut aamma tassa ullut kingulliit takulluarnartunik pisoqallattaagami inuusuttut ukioqqortunngitsut assut qajartornermi pikkorissingaatsiareersut. Taakkua takutitsilluaqattaartorujussuupput. Tassa atortorissaarutitta batteria taanna taarserneqaqqaalaarallartussaagami taanna piareeriarpata aamma silamiikkatta ilaatigut batteriit nillertinnerminni taakkua ilaatigut imaarutiaarnerusinnaasaramik pisarnerminniit illup iluaniinnerminninngaanniit. Kisianni tassa tuililersortoqarpoq aamma arnat inersimasut unammineranni tulliullutik periartussat. Taakkua aamma piareeriarpata tassa arnani iligiit marluk unammipput Nuummiut aamma Ilulissarmiut angutit unammineranni. Iligiit pingasut pisortatigoortumik unammersuaqataapput taavalu iligiit akuleriit tassani aamma unammersuarnermi peqataapput taakku kajumissaasarneqarsinnaapput. Takujumaarparput taakku qanoq angusaqarumaarnersut. Maanna oqaloqateqalaarnissamut piareerpugut qaannat kattuffianni siulittaasoq Johanne Tobiassen maanna oqaloqatigilaassagatsigu. Johanne, ukua eqqaatsiarlugit tassa ullut kingulliit takuagut inuusuttut ukioqqortunngitsut kinngusaqattaarnerni paarrunnernilu assut takutitsilluaqattaartut. Ilissi kattuffimmi qanoq maannamut naliliivisi? Isumaqarpugut inuusuttut maannamut siuariarsimanerat tulluusimaarutissaasoq. Soqutiginninneq annertusiartormat taamaasilluni takussutissaavoq allaat iligiiaamik taama naammatsigipput taavalu arlaqarsinnaagaluarpulluunniit immaqa atortorissaarnerup tungaatigut qanoq ajornannginnerusumik atortorissaarusersuutit ikkaluarpata. Aamma kinngusaqattaarnermi ukua aqqusaagassat 35-sinnaasut inuup nammineq toqqarsinnaasai taakkua naammassiniarneranni ukioq manna soorlu ukua angutit inersimasut arnallu inersimasut peqqaariarutsigit angutit taakkua tassani takutitaat ilissi qanoq nalilerpisigit? Ilaatigut tassa taakku sungiusarluarsimasut kinngusaqattaarnermi takutippaat qanoq sungiusarneq imminut akilersinnaatigisoq taakkuuppullu aamma takussaasut angusarissaarnermikkut. Saniatigut aamma kalaallit tuilianni tuileqarluni ataasiakkaarnermi rekordiliisoqaqqippoq. Imaluunniit rekordimik paarinnittup pointinik angoqqippai. Taamaattumik kinngusaarnerinnarmiunngitsoq kisianni aamma allunaariaqattaarnermi Kalaallit Nunaanni pissartanngorniutivittunik 20.34 ukiulinni aamma Karl Peter taama tulliani angusaqarpoq rekordinik qaangeqqillugu. Karl Peter Jonathansen. Karl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq taama tulli angusarissaarpoq. Aamma arnat inuusuttut unammineranni, tassa inersimasut unammineranni ukiorpassuarni aamma ilaatigut tassa pissartaajuartoqartarnikuuvoq kisianni aamma tassani kinguaariit aamma soorluuna kinnerat malunnarsiartulersoq. Taamaappoq. Maannakkut assersuutigalugu arnani inersimasuni qinnuteqartoqarnikuuvoq 20.34 ukiulinnut nukarliunerusunut unammissalluni. Taava taakkua Ilulissarmiut eqqarsaatigissagaanni ningiortaqarlutik pissapput taava panini Angerlap kingusaaqatigissavaa pingatserlutik Ilulissarmioqatiminnik. Tassani ila kinguaariit marluk unammeqataapput. Taavalu annertuumik aamma takussutissaavoq. Namminneq sungiusaasarnerminni, sungiusartarnerminnilu qanoq angusaqartoqarsinnaasoq. Tapersersoqatigiinneq peqatigiiffinni taavalu sungiusarfissanik peqarnermi pingaarutilerujussuupput taakku angusinnaasat angussagaanni. Tassa Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi tassani alutorsaatigineqannguatsiarpoq inuusulluinnartoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Nusutsippoq kinngunani taanna naammassillugu. Suu, taamaappoq. Tassa taakkua qasseerannguanillu ukioqarluni misileqqaarpaa nusutsilluni inuit ikittunnguit. Taamaattumik unammersuarnermi taamatut nusutsinnera kusanartorujussuuvoq. 2015-imi aamma arnaa takunikuuara nusutsittoq kusanartupilussuarmik naammassiliivillunilu kisianni kitigaassaartoraami nusutsinnera atunngitsoortinneqarluni. Taamaattumik arnaqartarpoq nusutsittut, sungiusarluarneqartut taavalu piumassusillit taakkunani takussaasarput. Tassa takuarput tuilik taanna qajartortoq arlaritik, tassa arlallit atorsinnaasarpaat tuilik ataaseq. Tassa tuililiortarneq tassa pisariusupilorujussuummat qanoruna sivisutigisumik taanna suliassaasartoq. Sungiussisimasut sukkalaartumik suliarisinnaavaat. Aap. Kisianni ukua amertaasa erisaami suliaagamik taava timillu sukutsiani amertassaa eqqarsaatigissagaanni aamma taakkua immikkut ittumik issussuseqartartut paasitinneqarpunga taava aamma oqaluttuat taamaapput. Ukuali peqatigiiffiit amerlasuut ukiuni arlaqalersuni taakkuinnaavinnik tuileqarsimallutik ilaatigut aamma assersuutigalugu Nuummiut qerititsiviat ajutumeernikkut. Aap. Tuilippassuarni sisamani imaqarluni akuilisarpassuillu sunaaffa qamittoorneqarsimasoq taava kingusinaarlutik takullugu taamanikkut taavalu tuilippassuit ajutumeerlutik. Taava soorlu ila akisusinnaasarpoq taanna qanoq iliuuseqarfiginngikkaanni inuillu massakkut eqqarsartaa imaluunniit eqqaamasaanniippoq qanoq tuililiortarpugut suna pitsaanerpaava. Maannakkummi unammersuarnerini Nangajammi atorneqarpoq puisip amiani tuilik. Taavalu maannakkut ullumikkut Nuummiut imaluunniit ukunani unammersuarfiusuni Nuummiut Ilulissarmiullu ikioqatigiipput tuilimik imminnut atukkertarlutik aamma peqatigiiffik Aasiaat Qajaq aamma atukkiinikuuaa ataatsimik. Sisimiormiut namminneq suli peqarallarput kisianni aamma taakkua tuilii qanoq, nutaaviujunnaarput mianernarseqqapput. Aap. Ullunilu imaluunniit uani qaammatini tullerni tuililiorneq aallunneqartussaavoq annertusisamik. Tassa eqqaatsiarinnuna qerititsivik taanna qanoq tuilinnut ajutoortitsisimatigisoq tuilik atoreeraanni qanoruna aamma paarisassaasoq. Tassa siulitta paarisarsimavaa soorlu ulluinnarsiutigivaa siulitta. Aap. Kisianni uagut maannakkut unammersuarnerinnarmi atortaratsigu taava silaannarmi imaluunniit illup iluani panertiinnaqinagu paarilluarniaraluarlugu qerititsivimmiitinneqartarpoq ilaatigut. Aap. Kisiannilu qerititsivik innaallagissamoortoq ajutoorsinnaasarpoq aammalu taanna misiginikuuarput. Taamaattumik inooriaatit allanngornikuunerit aamma tassani takussutissiigami. Massakkut ajornanngikkaluaqaaq qerititsivik alaatsinaassallugu. Taava taamaattumik aamma nalunngiinnarpara Nuummiuni qerititsiviit iikkamut ataannartunik innaallagialerneqarnikuupput katattoorsinnaajunnaarlugit. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Taavalu annertusisamik taakkua tuililiornerit aalluteqqilissavagut pisortatigoortumik angusaqarniarluta. Taavalu ilisimasat tuililiornermut tunngasut eqqaamaneqaannartut katersussallugit aamma atuaganngortikkusukkamikkit, arnat qajarmiut arnartaasa kissaataat annerpaajugami, ilisimasat naqitanngussasut, ilitsersuutinngussassasut, kialuunniit takusinnaalissagaat qanoq tuililiussanerluni, akuilisaliussanerluni saloqqutillu allat suliarisinnaassallugit. Taamaattumik suliassagut ingerlarujoorput, maannakkut arnat aamma isersimaffeqarlutik mersorfissaqalernikuupput unammersuarfiusumi. Siornatigoornit sanilliullugu atugassarititaasut pitsaaliuinermi aamma kinguneqarput imaluunniit suliniuteqarpugut. Taava maannakkut tulliupput tassa peqatigiiffiit namminneq tuileqalernissaat aqqutissiuutissallugu arnat ingerlasinnaanngortissallugit soorunami aamma angutit suleqataassapput. Aap. Tassa maanna ukioq manna tassa qaannat unammersuarnerat maani Nuummi pivoq, aamma aappaagu qaannat tassa unammersuartarput juulip aallartilaarnerani. Unammersuarfik tulleq aappaagu sumiittussaq inissinneqareernerluni. Qinnuteqartut arlaqaramik. Aap. Taava taakkua qinnuteqartut arlaqartut toqqassavarput sorlermiissanerluta. Unammersuarneq ulloq kingulleq suaarutigineqarpatalu kikkut qanoq angusaqartiginersut katinnerini tassunga ilanngullugu imaat nalorninaallissimatillugu suaarutigisarparput illoqarfik tulleq sumiissanersoq. Tassa maanna Nuummiipput, tassa unammersuarnermi aaqqissuisuuneq taannaana qanoq suliassartaqartigisoq, tassa ila takusinnaavarput maani Nuummi containerit arlalissuupput qaannat Nuup avataaninngaanniit tikiunneqartut inissinneqarsimaffiit. Ilai qaannivissi eqqannguani taakkua qaannaminnik inissiisimasarput, taama sorpassuit qallunaasat sillimasut avattat allallu atortut tassani pisariaqartinneqartarmata aaqqissuisuunermi una suliassaq qanoq annertutigisartoq? Uani unammersuavinnertaani ajunngilaq. Kisianni aamma una ajornarnerpaatut uanga isigisarpara kajumissutsimik suliaqartut ikiuuttussat annertuumik kivitsinissaat taakkualu kajumissutsimik suliaqartut amerlanerutillugit suliassaq aggulussinnaagaangat naammassineqarluni oqinnerpaajusarpoq. Taava maannakkut taama inoqartigisumikkaluarluta tusaallattaavarput inussaaleqisoqartoq, sillimaniarneq eqqarsaatigalugu. Kisianni qujanartumik peqarpoq, takkuttoqartarpoq, amerlanerusinnaapput. Taava ukua logistikki alla eqqarsaatigalugu aaqqissuussineq inuiaqatigiit iluanni, qatserisartuninngaanniit palaseqarfik napparsimaveqarfik kommuni sorpassuit kalluarneqartarput, kisianni taakkua peqatigiiffiup aaqqissuisup ataqatigiissarniartarpai ukuukulu nalunaarfigissallugit piffissami uani unammersuartoqassammat. Taavalu minnerunngitsumik nerisaqarneq aamma aaqqissuutissallugu. Taanna nerisaqarneq aamma imaannaanngitsoq kasiusarami ingammik ullut arlaqartillugit inunnut taama amerlatigisunut unnukkorsiornermi neqerooruteqarsinnaassalluni. Aningaasallu aamma taakkua nalikilliartornerat eqqarsaatigalugu. Qujanartarpoq suliffeqarfiit tapersiisimatillugit annertusisamik peqatigiiffimmut oqilisaataasarpoq. Imaat aamma kissaatiginartorujussuuvoq assersuutigalugu kommunit nalunngilaat suna nammineq piumasaqaatigalugu. Taava kajumissutsimik sulisunut artukkiinnginnissartik pisortat aamma qanoq pisortat tapersersuisinnaanerat annertusisinnaasoq, annertunerusinnaasoq uani maani kommunimi takuara. Taava oqinnerusumik kajumissutsimik sulineq aqqutissiuunneqarnissaa kissaatiginartorujussuuvoq ingammik uagut qaannami unammersuartitsinerup nalaani immami nunami taavalu kajumissutsimik suliaqartut piginngikkutsigit ingerlasinnaanata. Taamaattumik taanna sumiikkaluaruttaluunniit kulturiuppat timersorneruppat annertusisamik tapersiineq aporfissat piiarlugit pisariaqanngilaq immitsinnut pisariaqanngimmat aporfissalersuissalluta, tapersersuineq sumi tamaaninngaanniit pisariaqartipparput uagut aamma meeqqanut ingerlatikkusutarput kulturi paariinnassallugu timersuutaagaluartoq qaannamut tunngasoq kisianni kinaassutitsinnut ima annertutigisumik pingaaruteqarnerat oqinnerusumik ingerlatissagaluaratsigu, peqatigiiffiit sinerissamiittut aqqutigalugit. Uaniuna aaqqissuisuusarneq eqqarsaatigalugu taava ilissi qaannat peqatigiiffiit qaannat kattuffianninngaanniit aaqqissuisuusussamut qanoq attaveqakulaartigisarpisi soorlu qulakkeerniarlugit ilumut qulakkiigassat qulakkeerpai uuma peqatigiiffiup aaqqissuisuusussap? Tassa taakkua imaattuutigisarpagut soorlu malittarisassaniippoq aamma nalunaarsoqqallutik. Saniatigullu aamma soorlu titartaganngorlugit takutittarpagut aajukua inuttalersuiffissat pisortaqartitertussat. Annertoorujussuuvoq ataqatigiissaarineq, annertoorujussuupput ulluinnarni inuunerup ingerlatiinnarnissaa unammiartortut atuarfimmi najugaqarnerini, Atuarfiup nammineq eqqiluitsuutinnissaa peqatigiiffiit isumagisarivaat kisianni taassuma saniatigut aamma pisut nalaanni ataqatigiissaagassarpassuupput nerisaqarnerminngaanniit aamma maani ungasikkami ima atuarfik najugaqarfigisaat taava tamaaniittut Usissaatikkormiut taavalu Nuuk Transportikkut aningaasaliisimanerata torrallappaa imatut ullaakkut unnulerneranilu pussiussisarput Nuutoqqaminngaanniit Nuussuarmut oqilisaaterujussuupput qujanaqaallu taakkua suliffeqarfiit aningaasaliimmata taama pingaaruteqartigisumik. Taava tassa peqatigiiffiit assigiinngitsut sinerissaminngaanneersut maanna peqataajortartarput ilaatigut ukiumiit ukiumut allanngorsinnaasarput peqatigiiffiit qanoq amerlatigisut peqataanersut ilai ukiut ilaanni peqataasarput ukiut alla peqataanngikkallalaartarlutik. Taamatut aalaakkaasumik taamatut peqataatitsiniartarneq eqqarsaatigalugu ilissi kattuffimmi qanormita suliniornersi ingerlava? Soorunami kissaatigisaqaarput peqatigiiffiit amerlanerusut pigissagigut sinerissami. Kisianni aamma peqatigiiffiit namminneq periarfissarisarpaat toqqassallugu tamaanga peqataajartorusunnerlutik imaluunniit piffissaliussaasoq namminneq nunaminni atorusunnerunerlugu nalliuttorsiornerup nalaaniippat imaluunniit amerlasuut aamma inuussutissarsiornikkut aalisartuutillutik avannaamiut aasaanerani ukiornissaanut inuussutissarsiutiminnik ingerlatsinera pingaarnerusarami taakku aamma takoqqippagut. Tasiusarmiut Upernaviup eqqaaniittut taakku agginngitsoorput sunaaffa apersortinnerup nalilluinnartaraa manna piffissaq. Taavalu aamma avannaamiut peqatigiiffik Qajaq avannaaniittut aalisartorpassuugamik aamma tassa nalaattarpagut oqaatiginnittut namminneq aningaasarsiornertik aamma pingaartinnerugamikku ilaanngikkallartut kisianni Qajaq pingaartippaat uummatiminnitippaat. Aap, Nuummiut piareeraluttualerput kisianni naggasiullugu taamatut tassuullutik ingerlaneranni illoqarfinnit assigiinngitsuninngaanneersut uani unamminerinnaanngitsoq aamma tassami inuttut ataatsimuualaarneq eqqarsaatigalugu taanna ikasaqatigiilaartarneq nalunngisariittut imminnut perujuutilaartarneq unamminerup avataatigut aamma taannaana ilaalluinnarunartoq maluginiarlugu maani qaannisoorlu unammersuarneranni imminnut perujuutilaartarlutik nuannersunnguillutik taama pillattaasartut. Tassa taanna nuannersuaq, ilaatigut nutaajulluni peqataagaanni unammersuarneq naammassisarpoq kammattaartorsimaneq taavalu ilaqutariittut peqataasimagaanni aamma ilaqutariit allat naapissimallugit ataqatigiinneq pileriartortarpoq taamaasilluni kammalaatigiinneq allaalluunniimmi immaqa ilaqutariittut imminnut isigisarput kammagingaaramik. Taamaattumik ilai mikisuarannguullutilli ilisarisimalersimasut massakkut inersimasuni unammeqataasarput. Taama aalajaatsigipput aamma peqatigiiffiit ilaasortaatitaat aallussinerallu. Taannalu uummataavoq annertooq sinerissami peqatigiiffiit ingerlalluarneranni Qajaq qanoq pingaartinneqartigimmat meeraaneraninngaanniit inersimasunngorneranut suli ingerlatsisut taakkuuppullu nersugassat annertuumik imaannaanngitsumik ilisimasamik ingerlatitseqqimmata naak timersuutitut pigigaluarlugu. Kisianni tassa pingaaruteqarluinnarpoq paariinnassallugu qanoruna siuligut isillutik taama pitsaatigisumik angallatinnguaqarlutik uumatitsisarsimasut ilaqutariinni taamanikkut pajuttaatit, imarpikkut pajuttaatit piunngikkallarmata qajannguakalilluni tikittarpoq. Imaluunniit qimusserluni qaanisarluni pisaqarsimalluni angerlartarpoq ilaquttani uumatinniarlugit. Taassumalu ilisarnaataa annerpaaq massakkut tassa ingerlanniagarput, peqatigiiffiit sinerissamiittut aqqutigalugit taavalu uagut periarfissat annertuumik sapinngisamik siammartinniarlugit ilumut Unammisarput aamma unaagami kulturip avataaninngaanneersoq. Sukkasoorujussuarmik tamaanga isaasoq meeqqanut sukkasoorujussuarmik apuuttartut elektroniskimik. Kisianni uagut pingaartinnerpaasarput una qajaq. Qajaannaannginnami tunuatungaani peqarujussuarami, qaannap sannaaninngaanniit tuiliuppat tuiliup sananeranut imaluunniit aamma tassami oqaatsillu, periutsillu, sunnguit tamarmik isumaqarput. Aamma ippassaq takusagut soorlu saaqqusersornermi. Saaqqusersornermi naakkiarnermilu imaat atunngitsoortitsisarnerit imaluunniit atuutissappat periarneq suminnga-una tunngaveqartoq, tassa aamma oqaluttuassartaanut ilaalluinnarput tamarmik maannamut atortitagut. Taamaattumik saaqqutigut massakkut pinnguaannaasutut uagut isiginngilagut, massakkut saviminertalersorlugit piniutigisarpaat aamma taanna akueraarput, ataqqivarput ineriartortitsimmata piniartut naalikkaminnik imaluunniit unaaminnik saviminertalersuisut. Kisianni tassa uagut sapinngisarput tamaat, avataaninngaanniit sunnerneqanngikkallarnermi sunaana saaqqutini piusimasoq, taakkua sapinngisamik originaliutinniarlugit ilisimasatta paariinnarnissaat ingerlateqqinnissaallu pingaartillugu taama ingerlatsivugut. Ulluinnarsiutaanngillat kisianni sapinngisamik ulluinnarsiutaasinnaanngorsinnaappata aatsaallimi qanoq nuannertigissagaluarpa meeqqani imaluunniit inuusuttuni ulluinnarni ilinniarfigisaanni ulluinnarsiutaalersinnaappata imaluunniit qaanniornermi ilinniarfik piviusunngorluinnarpat taava allatulli pingaaruteqassusaa nuisalernerussagaluarpoq. Soorlumi taamaattoq aamma kalaallisuugut, kalaallisuugut ataqqeqaagut, kalaallisoorusoqaagut, maannakkut iluseqalersimanera ataqqivarput. Aamma taamaappoq qajaq, aamma uagut ilinniarfeqalerusuppugut annertuumik sisamik ilisimasaq siammartissinnaanngoqqullugu minnerunngitsumillu ilisimasat annertuumik sisamik ingerlanneqarsinnaalernissaa inuiaqatigiinni tamani meeqqani imaluunniit soqutigisalinni. Taamaasilluta avataaninngaanniit sunniutit pigaluartut kisianni kinaassusivitsinnut tunngasut nakuulluta aamma takutissinnaaniassagatsigit. Soorlumi aamma nunami allaminngaanniit ornittarpaatigut unammersuariarlutik, unammeqataajartorlutik namminneq pigisatik atoraluarlugit kisianni ataqqeqqissaarluta kulturi alakkarlugu. Aap, tassa aakakkua Nuummiut qaannaminni ikereerput, ullumikkut unammisaqattaarnerit uku inersimasut unamminerit piffissap qanoq ilinerani naammassisussatut ilimagisinnaagunarparput. Inersimasuni suli Sisimiormiut periartussaapput angutini, Ilulissarmiuni arnani periassapput Nuummiut pereerpata. Tuilissaaleqineq pissutigalugu taamatut aaqqiisoqarpoq, aaqqiilluinnartoqarpoq. Ilulissarmiullu Nuummiullu suleqatigiipput tuileqarniarnerup tungaatigut. Taamaattumik neriuppunga iluatsilluassasoq. Johan Tobiassen, Qaannat Peqatigiiffiit Qaannat Kattuffianni siulittaasoq, qujanaq maani nassuiaassinnaagatsigu, kikkut aamma qilanaarisagut aallartiluimmata, unammersuarnerit nangilluarisigit. Qujanaq. Nuummiut unammeqataasussat Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen takanna piareerput. Ja, Nuummiut hold 1 kinngusaqattaartussat piareerput. Erniinnannguaq aallartittussaassapput, naliliissussat aamma piareerput, soorlu Johan Tobiassenip nassuiaraa tuillit killillit pigineqarmata, taakkulu tassa unammersuarnermi aamma pisortatigoortumik peqataanermi atorneqartussaallutik. Nuummiut Taakkua piareeriarpata taava Ilulissarmiut arnartaat periarnissaminnut piareersarsinnaanngorumaarput. Akanna piareersarput. Taakkua sammisut tassaapput Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen, Sinni Tobiassen taaka aamma avalappoq. Taakku sioqqullugit periarnikuupput Sisimiormiut Kunuunnguaq Davidsen, Heine S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Sisimiormiut iligiit tullii suli periartussat tassaapput Jafet Davidsen, Kuluk Jensen Poulsen aamma Nukannguaq Knudsen. Taakkua Ujarneq Tobiassenikkut aamma Aallarteriaannanngorpisi? Tassa perineqaramik takanna piareertutut nalunaannguatsiarput. Naliliisartut nalaannut pereeriarpata Nuummiut angutit inersimasut unammineranni iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi periarnerat aallartissinnaalissaaq. Siulliukkumaarpaat kinngusaagassani 35-asuni siulleq inaqqatsineq aalatsilluni. Sanileriillutik inissereeriarpata piareertoqarumaarpoq kina qiterliussanersoq inisseqqaalaarumaarpaat. Kina qiterliunersoq. Aamma iluminni isumaqatigiissutigisannguatsiarpaat. Piareertutut nalunaarpata piffissalersuut aallartinneqassaaq. Tassalu nalunaaquttap akunnerata affaata iluani kinngusaqattaagassat 35 tamakkersinnaagunikkit taakku aqqusaartussaassallutik. Piareerpasikkassi aallartilerpassi. Minutsit aallartipput. Inaqqatsineq aalatsilluni. Inaqqatsineq aalatsilluni maannakkut siulliuppaat. Ajunngitsumik taanna naammassivaat. Illuanullu. Aamma illuanut taanna misilissavaat. Palluussineq aalatsilluni. Palluussineq aalatsilluni aamma kinnguvigatik kisianni niaquat immamut kinisimassaaq. Aamma illuanullu. Ujarneq nalunaartuusarpoq periarnerup aallartilernerani. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu maanna periassavaat. Tamarmik ajunngitsumik naammassivaat. Illuanullu. Aamma illuanut. Pakassummillugu, unermillugu. Maanna tulliullugu periassavaat pakassummillugu, tuermillugu. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Illuanullu. Tamarmik ajunngitsumik aamma makippaat. Siukkut pallortillugu masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Illuanullu. Kingumut. Illuanummi. Tamarmik ajunngitsumik naammasseriaramikku. Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu maanna periassapput. Aamma tamarmik ajunngitsumik naammassivaat. Illuinummi. Aariammillugu. Aariammillugu tassa paatit qummoortillugit, nappartillugit periassapput. Tamarmik ajunngitsumik makipput. Aappaanummi. Illuanummi. Uani Christian Evaldsen. Misileqqissavisiuk? Kinngittuulaarpaa. Illuanut misilikkusunnerat aperipput. Aappassaaneerniarlugu akuerserpallappoq Christian Evaldsen. En, to, tre. Aamma taanna iluatsinngitsoorpaa. Taava tulliullugu periagassaq Kingup Apummaatigut. Kingup Apummaatigut tulliullugu misilissavaat. Takanna piareerluinnalerput. Illuanummi. Makippaat. Taava Kingup Apummaatigut aamma illuanut. Taanna Christian Evaldsenip aamma. Misileqqissavisiuk? Mikinngitsoorpaa illuanut iluatsereeraluarlugu. Misileqqinniarpasippaat. Kingup Apummaatigut. Makinniarsaarsuaraluarpaa aammali iluatsigalugu. Taava Siukkut Tunusummillugu. Siukkut Tunusummillugu. Taanna ajunngitsumik makippaat taava illuanut. Illuanummi. Kingukkut Tunusummillugu. Ajunngitsumik Siukkut Tunusummillugu iluatsereeramikku. Taava aamma Kingukkut Tunusummillugu. Tassa aatsaaginnaq kingugamik paatilik Qaannap siuta tungaanut. Sinni Munk saannerulaarsinnaavat. Taava paatit qaannap kinguata saneraatigut, saniatigut imaanut kinissavaat kinngorialarnermini maannakkut tunusummisimaannarlugu. Tunusummisimassavaat makinnissami tungaanut. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Illuanummi. Illuanut aamma misilissinnaavaat. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Paatip kallua tuermillugu illuinnarmik. Paatip kallua tuermillugu illuinnarmik. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Taava illuanummi. Saamimminnik tuermillugu illuinnarmik. Aamma tamarmik ajunngitsumik makippaat. Qiperuussineq paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Qajartik pusitsissinnarlugu. Qiperuussineq. Misilittussanngorpaat. Christian Evaldsen qiperuussinermi taanna. Misileqqissavisiuk? Iluatsinngilaa. Ujarneq siulliulluni uani qiperuussinermi makilluartorujussuuvoq. Misileqqinniarpaat. Illuanummi. Illuanut maanna misilinniarpaat. Tassa aalatsinatik. Misileqqissavisiuk? Qiperuullugit makeriartussaagamik. Taanna ilaasa ajornakusoortissinnaasarpaat. Minutsit ingerlapput. Tulliagooq. Masikkut aalatsineq. Masikkut aalatsineq. Tulliullugu misilissavaat. Tamarmik ajunngitsumik makippaat. Illuanummi. Taanna makinngilaarlugu. Misileqqissavisiuk?